Su nuraxi e s'iscusorgiu. In atru de su monti nc'est unu nuraxi mannu. Lillia e Mimiu detzidint de andai a su nuraxi a circai un'iscusorgiu. O Mimì, ddu bisi custu nuraxi? Ingunis nc'est un'iscusorgiu! Parit ca est fàula. No, ddu contat fintzas su bisaju de ajaja. Mimì e Lillia, cun marroni e pala, funt in caminu po andai a su nuraxi, ma unu cucu circat de ddus fermai. O Lillì, andu est s'iscusorgiu? Aintru de su nuraxi? No, est in foras, a suta de una mata, in s'oru de su nuraxi. Frimus, innoi non si tocat nudda! Oh, lassaddu cantai su cucu! Mimì e Lillia funt spostendi a suta de sa mata, ma essint a campu una duenna nuraxica chi ddus fait atzicai. Depit essi custu su logu. Dai, marraus! Aguai de bosatrus! Is nuraxis funt sacrus! Ita arrori! Mama mia! Mimì e Lillia si nci funt spramaus a tzichiddu. Curri, curri, o Deus, si cussas duennas si sighint! Su fatu est chi is monumentus antigus no si depit tocai. Ma, ma nosu non ddu femus tochendi su nuraxi!